Khang Tangthu Nihnate a lian 32. Sennacherib galsimna. Hih thute khempeuh le citaka hih banga na a kisep khit ciangin Assyria kumpipa Sennacherib hong pai-in Judah simin kulh nei khuapite langkhatah phualsat a, ama adingin lak a sawm hi. Sennacherib hong pai-in Jerusalem sim ding a sawmna thu Hezekiah in a theih ciangin, amah in a uliante le a mi thahatte tawh khuapi pualamah a luangkhia tuinakte khakcip ding vaihawm a, amaute in amah a huh uh hi. Mi tampi tak kikhawm uh a, gam sunga a luang tuinak le lui khempeuh khakcipin, bang hangin Assyria kumpite hong pai-in tui tampi mu ding ahi uh hiam, a ci uh hi. Amah in lungsim kho takin sep ding kipan a, a cimsa kulh khempeuh ciangpha in, tua tungah tausangte koihto a, tua pualamah kulh dang khat a ciang hi. Amah in David khuapi sungah Millo a muanhuai-in a bawlpha hi. Amah in galhiamte le lumte zong tampi bawl hi. Amah in mite a uk dingin galdona ah a ukte koih a, khuapi kulh kongpi mun awnna ama kiangah amaute khawmin, amaute tungah hanthotna tawh thu genin, thakhauh unla hang un. Assyria kumpipa le amah tawh a om mihon khempeuh mai-ah lau kei unla, zong lungkia kei un. Bang hang hiam cihleh amah tawh a omte sangin eite tawh a ompa lianzaw hi. Amah in mihing thahatna nei a, ahi hangin eite hong huhin i gal hong dosak dingin Topa i Pasian in eite hong ompih hi, a ci hi. Tua ahih ciangin mite in Judah kumpi Hezekiah kammalte a muang uh hi. Hih thute khit ciangin a galkap khempeuh tawh Lakhis a um cih Assyria kumpipa Sennacherib in Judah kumpipa Hezekiah le Jerusalem ah a om Judah mi khempeuh kiang Jerusalem ah a nasemte sawlin, Assyria kumpipa Sennacherib in hih bangin ci hi. Note in Jerusalem um cihna na nan nading uh bang suang na hi uh hiam? Hezekiah in note kiangah Assyria kumpipa khut panin Topa i Pasian in eite hong honkhia ding hi, hong cih ciangin, note gilkial dangtakin a hong sisak dingin amah in note hong makaikhial hi lo ahi hiam? Hih Hezekiah mah in mualdawna biakpiaknate le ama biakna taute lakhia in, Judah le Jerusalem thu pia a, biakna tau khat mai-ah note in bia in, tua tungah na biakpiaknate uh na hal ding uh hi, ci hi lo ahi hiam? Keimah le ka pu ka pate in gamdang mi khempeuh tungah ka hihna sate uh thei lo na hi uh hiam? Tua gam minamte Pasian in keima khut sung panin a gam uh honkhia zo ahi uh hiam? Na Pasian un keima khut sung panin note hong hotkhiat theih nadingin ka pu ka pate in a suksiat mang tua minamte pasian khempeuh lakah kua in a mite honkhia zo ngei ahi hiam? Tua ahih ciangin tu-in note Hezekiah khemsa in ta kei unla, hih bangin kimakaikhialsak kei un. Amah um kei un, bang hang hiam cihleh minam khatpeuh, kumpi gam khatpeuh, Pasian in keima khut pan ahi a, ka pu ka pate khut sung pan ahi zongin a mite honkhia zo ngei nai lo hi. Keima khut sung pan na Pasian un note hong honkhia zo lo zaw kan ding hi, ci un, a cisak hi. Tua ciangin ama nasemte in Topa Pasian le a nasempa Hezekiah langpangin thu tamzaw gen lai uh hi. Tua ciangin amah in Israel Pasian Topa heh nading le amah a langpanna in laikhakte gelh a, ka khut sung panin a mite a honkhia zo lo gam sung minam dangte pasiante mah bangin ka khut sung panin Hezekiah Pasian in a mite honkhia zo lo ding hi, ci hi. Amaute in khuapi a lak theih nadingin khuapi mite lau-in a linglawngsak nadingun kulh tunga a om Jerusalem mite tungah Judah pau tawh nakpi takin kiko uh hi. Amaute in mite khut tawh a kibawl leitung mite pasiante a gen bang lelun Jerusalem Pasian a gen uh hi. Topa in Hezekiah honkhia. Tua ciangin kumpipa Hezekiah le Amoz tapa kamsang Isaiah in hih thu hangin thu ngenin vantung lamah kiko uh hi. Tua ciangin Topa in Assyria kumpipa giahphualah a thahat galhang khempeuh le galkap a ukte le uliante a susia vantungmi khat a sawl hi. Tua ahih ciangin ama gamah maizumna tawh a ciah kik hi. Ama Pasian inn sungah amah a tun ciangin ama tapate pawlkhat in namsau tawh amah satlum uh hi. Tua ahih ciangin Topa in Assyria kumpipa Sennacherib khut le ama galte khempeuh panin Hezekiah le Jerusalem a tengte honkhia a, amah in mun khempeuh panin galdaihna amaute tungah a pia hi. Tua ciangin mi tampi in Jerusalem khua Topa kiangah letsongte hong puakin Judah kumpi Hezekiah kiangah na manphate hong puak uh a, tua hun a kipanin minam khempeuh muhna ah amah kisangtawi hi. Hezekiah cinatna. Tua hun lai-in Hezekiah cina-in si dektak a, amah in Topa tungah thu ngen hi. Topa in a ngetna pia-in ama tungah lim khat a pia hi. Ahi hangin a lungsim kiphasak ahih manin ama tungah phattuamna a kibawl zahin Topa tungah Hezekiah in lungdam ko nuam lo hi. Tua ahih manin amah le Judah le Jerusalem tungah Topa hehna hong tung hi. Ahi zongin a nung ciangin Hezekiah a lungsim kiphasakna thu ah amah le Jerusalem a teng mite tawh kiniamkhiat uh ahih manin amaute tungah Topa hehna hong tung lo hi. Hezekiah in Babylon pana kamtaite sang. Hezekiah hau mahmah in a minthang mahmah hi. Amah in ngun, kham, suang manphate, a namtuinate, lumte, a manpha um le beel khempeuh adingin van manpha koihnate a bawl hi. An, lenggahzu le sathau koih nading van koihnate zong a bawl hi. Ganhing namkim khempeuh adingin ganbukte le tubukte a bawl hi. Amah in tua bangmahin amah mah adingin khuapite le tuuhonte le ganhonte tampi a koih hi. Bang hang hiam cihleh Pasian in ama tungah neihsa tampi tak pia hi. Hih Hezekiah mah in Gihon tui tungnungte khaktanin David khuapi nitumna lampangah luangsak hi. Hezekiah a nasepna khempeuh ah a mavang hi. Tua ahih ciangin gam sung omzia lim a kan dingin ama kiangah a kisawl Babylon uliante kamtaite tawh kisai-in amah a ze-et nading le ama lungsim sungah bang om hiam cih a vekpi-in a theih nadingin Pasian in ama thu in amah a omsak hi. Hezekiah sihna. Tu-in Hezekiah gamtatna a om laite le ama nasep hoihte, Judah le Israel kumpite khang tangthu laibu sung le Amoz tapa kamsang Isaiah mangmuhna sungah kigelh hi. Tua ciangin Hezekiah si a, amaute in David suante hanpaina mualpangah amah vui uh hi. Judah mi khempeuh le Jerusalem a tengte in a sih lai-in amah zahtakna bawl uh hi. Tua ciangin ama tapa Manasseh in ama tangin a uk hi.